Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah, wa man yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Fa inna khairal hadithi kitabullah, wa khairal hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa syarrul umuri muhdatsatuha, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar. Amma ba'du. Wal maqalatul hadiyatu asyratah. Bân ka'dinto maqalah sè kapèng 11, an ba'dil hukama, dâri sabâgiyân ulama ahli hikmah. Ai artèna sè èsebbhut ulama ahli hikmah ka'dinto, sè èmaksod al-auliya èngghi ka'dinto para wali, para auliya. Para ulama ahli hikmah ka'dinto adhâbuwâghi, "La tahqirudz dzunubas shighara." E ommat kabbhi, e manossa kabbhi. "La tahqirudz dzunubas shighara." Jhâ' sampè' bâ'na rèya thèng-ngènthèngngaghi dhusa-dhusa sè kènè'. Dhusa sè kènè'. Mungkin bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ bisa tong-marètong è dhâlem kaodhi'ân rè-saarè. Mungkin bâdâ sè kennal, bâdâ sè onèng ka sè èsebbhut dhusa kènè', dhusa rajâ. Ka'dinto cara parètonganna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Tapè ka'dinto bisa-bisa mètorot parètongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto bisa bhidhâ kalabân parètonganna manossa. "La tahqirudz dzunubas shighara." Jhâ' sampè' bâ'na kabbhi marèmèhkan, ngènthèngngaghi dâ' ka dhusa-dhusa kènè'. Ai artèna, "La ta'udduha shigharan." Jhâ' ghep-ngangghep bâ'na dâ' ka dhusa-dhusa, shigharan, jhâ' angghep sebagai dhusa sè kènè'. Bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ngalakonè dhusa sè mungkin ca'na parètongan akal aropa'aghi dhusa sè kènè', tapè ka'dinto jhâ' sampè' diremehkan. Karna ponapa? Karna dhusa-dhusa sè kènè' mon pas èkalako ros-terrosan, ka'dinto pada akhirnya bhâkal dhâddhi dhusa sè rajâ. Fa innaha, karna saongghuna dhusa-dhusa sè kènè' ka'dinto sè èparètong kènè' mon bâ'-abâ'ân. Tatasya'abu minhadz dzunubal kibar. Ka'dinto bhâkal akacangka dhâddhi dhusa sè al-kibar, dhusa sè rajâ. Dhusa kènè' ka'dinto èthèng-ènthèngngaghi, polana ghun ngacaca jhubâ'na orèng, misalnya. Èthèng-ènthèngngaghi, dinah rajâ arèya pèra' dhusa kènè', èghibâ solat sunnat la èsapora. Tapè èlakonè ros-terrosan, ka'dinto bisa apo'-tompo', bisa dhâddhi dhusa sè rajâ. Wa aidan, bân polè, rubbama yakunu ghadabullahi ta'ala. Bân dhâng-sakadhâng bhendhuna, kabhendhuwânna Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto bhâkal tèbâ fi tilkas shighar, dhâri parkara-parkara sè bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ nganggep kènè'. Bisa dhâddhi sanajjân ka'dinto sè èkalako bâ'-abâ'ân cara parètonganna aropa'aghi dhusa kènè', tapè bisa-bisa sè kènè' ka'dinto bhâkal adhâtengngaghi, bhâkal matèbâ'âghi kabhendhuwânèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Artèna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ tettep sakodhuna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ngalakonè tobhât sabbhân arè. Bisa lebbi bânnya' polè èngghi sabbhân bâkto, lèma kalè, lèma kalè saarè samalem misalnya. Atobhât terros-terrosan, jhâ' ngantos pangrasana abâ' ngalakonè dhusa. Polana, abâ' ka'dinto manabi ngantos pangrasana, abâ' amponna pas tolos ta' apangrasa malolo. Apangrasa bhendher terros, apangrasa sè èkalako teppa' terros, apangrasa sè èkacaca ka'dinto teppa' terros. Saèngghâna bilâ nganggep abâ'na ka'dinto teppa', otomatis tadâ' jhâng burungan polè, bhâkal nganggep orèng laèn sebagai orèng sè sala, bhâkal nganggep orèng laèn sebagai orèng sè kalèro. Karna ponapa? Karna sè èparètong èngghi parètongan abâ' dhibi'. Mon parètongan abâ' dhibi' ka'dinto, dhâng-sakadhâng pas tidak dilandasi kalabân parètongan hokom. Èparètong coma kalabân parètongan nyaman. Pokok nyaman ka abâ'na, ka'dinto èangghep kabhâghusân. Mon ta' nyaman ka abâ'na, èangghep kajhubâ'ân, èangghep kakalèrowan. Padahal ka'dinto okoranna bânnè abâ' dhibi', tapè okoranna hokom sè lakar ampon ètantowaghi sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto, dhusa sè èangghep kènè' mon bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ bisa dhâddhi sabâb kabhendhuwânna, kamorka'anna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saterrossèpon, wal maqalatu tsaniyatu asyrata, bân maqalah sè kapèng 12, anin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, dhâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La shaghirata, tadâ' dhusa kènè', ma'al israr, mon pas èlakonè ros-terrosan. Nah, dhâddhi ka'dinto dhâbuna Rasulullah. Ghellâ' dhâbuna ulama, ka'dinto dhâbuna ulama tantona lakar èdhâsarè attas dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tadâ' dhusa kènè' mon pas èlakonè ros-terrosan. Dhusa kènè' ponapa bhâi, ampon sè ca'na sè nona sè ampon biyasaè tangalèrè saarè. Dhusa kènè' panèka, dhusa kènè' panèka. Ta' sempat atobhât bâlâkka', ngalakonè polè dhusa kènè'. Polana ponapa? Èangghep dhusa kènè'. Ta' kabhuru sè atobhâdhâ. Tapè mon èkalako ma'al israr, èlakonè ros-terrosan, ka'dinto ta' bhâkal èangghep dhusa kènè' polè. Ca'èpon sè orèng kona, sedikit-sedikit lama-lama menjadi bukit. Ètompo' kan sakonè' dhusa-dhusa sè èangghep kènè', pada akhirnya jhughân bhâkal dhâddhi dhusa sè raja. Tapè saterrossa, saterrossa, wala kabirata ma'al istighfar, ka'dinto terrosan hadis. Sakèng penjelasanna dhimèn èjellassaghi. Fa innaha, karna saongghuna ros-terrosan ngalakonè dhusa ka'dinto. Karna saongghuna dhusa-dhusa sè èangghep kènè' ka'dinto, bil muwadzabati 'alaiha, manabi èlakonè sacara ros-terrosan. Ta'azzama, maka bhâkal dhâddhi dhusa sè raja. Fatasiru kabiratan, bân ka'dinto bhâkal dhâddhi, èngghi bhâkal dhâddhi dhusa sè raja. Ta'azzama, maka jhâ' sakènga'a membesar, mona jhâ' sakènga'a bhâsa Indonesiana. Dhusa-dhusa sè kènè' mon pas èlakonè ros-terrosan ka'dinto bisa membesar. Fatasiru kabiratan, maka ta' èkennèng angghep dhusa kènè' polè, tapè èangghep dhusa sè raja. Wa aidan, bân polè, annaha saongghuna sè èangghep dhusa-dhusa kènè', ala azmis tidamatiha, manabi pas èkaniyat kaangghuy ros-terrosan ngalakonana attas dhusa sè kènè' ka'dinto, èkaniyat. Dina engko' satèya acaca jhubâ'na orèng, lagghuna acaca'a polè, sadu malem acaca polè, kan niyat ampon lakar è dâlem kaodi'ânna rè-saarè. Dhâddhi, ta' arassa nyaman abâ'na mon ta' ngacaca jhubâ'na orèng. Ta' arassa nyaman abâ'na, ta' arassa tennang abâ'na mon ta' ngacaca kakalèrowanna orèng. Ta' arassa ghumbhira abâ'na mon ta' merendahkan terhadap orang lain, misalla. Ka'dinto lakar èkaniyat. Tasiru kabiratan, maka ka'dinto bhâkal dhâddhi dhusa raja. Fa inna niyatal mar'i, karna saongghuna niyaddhâ manossa, niyaddhâ bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, fil ma'asi, kaangghuy ngalakonè kama'siyadhân, kanat ma'siyatan, ka'dinto ampon ènilai sebagai ma'siyat. Ghân aniyat bhâi ngalakonana dhusa, ka'dinto ampon èangghep sebagai ma'siyat, sanajjhân ta' èangghep sebagai dhusa. Dhusa ka'dinto bhidhâ bân ghânjhârân. È dhâlem masalah niyaddhâ, dhusa ka'dinto, ponapa nyamana? Ta' adhâtengngaghi dhusa mon ta' jhughâ èkalako. Tapè manabi urusan ghânjhârân èkaniyat, ka'dinto ampon ghân niyaddhâ bhâi ollè ghânjhârân. Bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ lastarè sholat Isya. Misalla aniyat è dhâlem atèna dhâggi' engko' asholat tahajjud. Aniyat ampon. Pas Pas ternyata dâpa'na dâpa' talambâs jhughâ sobbhu. Ka'dinto. Ka'dinto ghi' ècatet, ècatet sebagai ghânjhârân. Karena ponapa? Niyatta lakar aniyat ongghu, pokok lakar aniyat ongghu. Mon pèra' niyat-niyatan nèka laèn polè. Niyat-niyatan. Dhâddhi, dhâddhi ka'dinto. Tapè manabi è dhâlem ngalakonè dhusa, è dhâlem ngalakonè dhusa, ka'dinto jhâ' sakènga mon ta' jhughâ ngalakonè, èngghi ta' ollè dâ' ka dhusana. Wala kabirata ma'al istighfar. Wala kabirata, bân tadâ' dhusa sè rajâ. Bân tadâ' dhusa sè rajâ. Ta' bhâkal bâdâ dhusa sè rajâ ka'dinto ma'al istighfar, manabi èsarengngè kalabân maos istighfar. Dhâddhi, terros-terrosan atobhât. Atobhât terros-terrosan dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik è tempona abâ'na apangrasa ngalakonè dhusa, atabâna è tempona abâ'na ta' pangrasa ngalakonè dhusa. Ka'dinto tettep terros-terrosan atobhât. Karena manabi dhusa sè èkapangrasa, nah, ka'dinto mungkin abâ' akan segera ditimbulkan kesadaran untuk bertaubat. Tapè, mon pas ngalakonè dhusa, pas ta' apangrasa dâ' ka dhusana sè èkalako, ka'dinto, èngghi, ampona pèra' sajân, apo'-tompo'. Apo'-tompo' terros-terrosan, jhâ' abâ'na ta' apangrasa ngalakonè dhusa. Ghun na' pèra' apangrasa jhâ' ngacaca jhubâ'na orèng, èangghep ta' dhusa. Èangghep dhusa sè kènè', misalnya. Dhâddhi ka'dinto sobung dhusa sè rajâ manabi disertai kalabân istighfar. Ai artèna, at-taubati èngghi ka'dinto tobhât. Bi syurutiha kalabân sarat-saratta tobhât. Dhâddhi tobhât ka'dinto bânnè laju ghun na' nyokobhâghi maos istighfar malolo. Ka'dinto bâgiyân dâri istighfar. Bâgiyân terpenting. Apa napa? Maos istighfar ka'dinto termasuk bagian terpenting daripada bertaubat. Sakèng bâdâ syarat-syarat yang harus dilakukan. È antarana kodhu arassa kasta atas dhusa sè ampon èkalako, bân kodhu aniyat kaangghuy ta' ngolangè atas dhusa-dhusa sè padâ atabâna dhusa-dhusa sè laèn. Jhâ' kaniyat. Sè la ta' aniyat bhâi ampon aghi' pagghun abâ' bâs-talambâs, ponapa polè pas sajân, sajân aniyat apa ngara. Misalnya malèng. Ampon atobhât, ghâllu atobhât, ghâllu pas kalakowanna. Iyâ, dinal lu engko' atobhât, tapè samènggu, 2 mènggu lagi engko' ngèco'a polè, wah. Dhâddhi, panèka ghi' tidak termasuk syaratnya bertobat. Karena ponapa? Iki lakar tadâ' kastana, kan, to. Fa innat taubata, karna saongghuna tobat ka'dinto, yamhu atsaral khati'ah, bhâkal ngosot, bhâkal abersè'è, akan menghapus atsaral khati'ah, atsaral khati'ati, atas bekas-bekassa kakalèrowan, lampat-lampatta kakalèrowan. Lampat-lampatta dhusa ka'dinto kalabân sabâb atobat ka'dinto bhâkal èghusot sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saèngghâna, nah, saèngghâna ka'dinto. Parèbhâsan kona bânnya' sè ngoca' lebbi bhâghus bekkas malèng katèmbhâng bekkas kèyaè. Abhâghusân bekkas rampok katèmbhâng bekkas ustad. Bekkas rampok bisa-bisa dhâddhi orèng sè ahli ibadah karna lakar arassa kasta ongghu. Tapè mon pas bekkas kèyaè, bekkas ustad, tor samacemma, ka'dinto sè bâbâjâ. Bisa-bisa pas abâlik. Abâlik kabâdâ'ânna. Dhâri parkara sè bhâghus, abâlik dhâddhi parkara sè jhubâ', parkara sè ta' èkaridhâi sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rawa hadzal hadits Ad-Dailamiyyu. Hadis ka'dinto eriwayattaghi sareng Imam Ad-Dailami. An Ibni Abbasin, dhâri sahabat Abdullah bin Abbas. Lakin, tapè, bitaqdimil jumlatil akhirati, kalabân makaadâ' parètongan sè jhâng budiyân. Dhâddhi, parètongan sè jhâng budiyân èsabâ' neng è parètongan jhâng adâ'ân. Riwayatta. La shaghirata ma'al israr, wa la kabirata ma'al istighfar. Bâdâ jhughân sè jhâng adâ'ân èpakajhâng budiyân. La kabirata ma'al istighfar, wa la shaghirata ma'al israr. Dhâddhi, èngghi ka'dinto. Karena ponapa? Karena sè anyama riwayat ka'dinto tantona dhâri pan-saponapan cangkolang-cangkolangnga, cangkolang-cangkolangnga kasar ka'dinto. Dhâri pan-saponapan kopèng sè mèreng, sè padâpa' ka morèdda, morèdda madâpa' ka jhâng-bâbâ'ân, ka jhâng-bâbâ'ân sampè' polowan, bellasan generasi ka bâbâ. Èngghi pagghun ghân sakonè' bânnya', ampo pagghun bâdâ talèp labbhâ kalimat. Bâdâ talèp labbhâ kalimat. Bâdâ sè jhâng adâ'ân èpajhâng budiyân, bâdâ sè jhâng budiyân èpakajhâng adâ'ân. Sè penting èssèna ka'dinto jelas. Wal maqalatu tsalitsatu asyrata, bân maqalah sè kapèng 13, qila, èdhâbuwâghi. Ka'dinto cokop lanjhâng. Punten, punten, ta' osa lanjhâng. Wal maqalatu tsalitsatu asyrata, maqalah sè kapèng 13, qila, èdhâbuwâghi. Ahammul arifi, parkara sè palèng èkapentingè, parkara sè palèng èkasennengngè sareng orèng-orèng sè ahli ma'rifah, as-sana'u, èngghi ka'dinto mojhi dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai artèna, muradul arifi billahi, sè èmaksod sareng ulama-ulama ahli ma'rifat, èngghi ka'dinto, as-sana'u 'alallahi Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto mojhi dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâlem sabbhân-sabbhân, ponapa? Dâlem sabbhân-sabbhân kabâdâ'ân, abâ'na salalu ros-terrosan mojhi dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâlem kabâdâ'ân abâ'na senneng, mojhi dâ' ka ajunanna Allah, alhamdulillah. Dâlem kabâdâ'ân sossa, èngghi saka'dinto jhughân, alhamdulillah. Saèngghâna pas bâdâ, "Alhamdulillahi ala kulli halin." Ka'dinto sè saèstona. Saèstona ponapa nyamana? Bhâghus, manabi kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Èngghi pokok ka'dinto, misalnya dâlem hal kasossa'an, kasossa'anna tèbâ ka abâ' dhibi'. Abâ'na ollè rezeki, ollè kaontongan dâri panghasilanna, dâri lalakonna, dâri dhâghângnga, misalnya. Alhamdulillah, ya Allah, abdhina ampon ollè rezeki, ollè hasèl dâri usaha. Pas onèng-onèng, saarè du arè lastarèna panèka, obângnga sè èkaollè èlang. Alhamdulillah, ya Allah, pèra' pèssè sè èlang, pojhur nyabâ ta' noro', ta' noro' èlang. Ka'dinto tetep bersyukur dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ya Allah, pèra' sapèda motor sè èlang, pojhur roma-roma ta' noro' èlang, misalnya. Alhamdulillah, ya Allah, abdhina pèra' sakè' ghârighi', misalnya. Alhamdulillah, ya Allah, abdhina pèra' sakè' cèthak. Tetep arassa bersyukur dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ponapa? Karena ponapa polè, ponapa polè coma parètongan, jhâ' bhâdhân ka'dinto, bhâdhânna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, lakar kaagunganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cangkolang-cangkolangnga èpadâ' remma'a bhâi mon Allah, abâ' lakar kodhu narèma. Èngghi palèng anona, palèng cara parètonganna èngghi tetep manabi ollè kaontongan èngghi bersyukur, manabi ollè karugian cara parètonganna èngghi bersabar. Polana mon ta' sabbhâr kadhi ka'dinto, èpakon kalowar dâri langngè' mon ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Man lam yashkur ala na'ma'i," bâdâ hadis qudsi dhâbuna Allah. Sapa-sapa orèng sè ta' asokkor atas kanè'matan sè èberri' sèngko', "wa lam yasbir ala bala'i," bân ta' sabbhâr atas bâlâi sè èojiyaghi mon sèngko', "fal yakhruj min tahti sama'i," maka dhuli kalowar bhâi dâri langngè'na sèngko' rèya, èsoro kalowar dâri langngè'. "Wal yatlub rabban siwaya," bân nyarèya pangèran salaènna sèngko'. Èngghi sobung polè, kalowar dâri langngè', kalowar dâri dimma? Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Artèna ponapa? Ka'dinto Allah betul-betul menampakkan kabhendhuwânna. Betul-betul menampakkan kabâji'ânna dâ' ka orèng-orèng sè ta' sabbhâr bân ta' asokkor atas kanè'matan sè èparèngè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ka'dinto, orèng-orèng sè ahli ma'rifat dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, abâ'na ka'dinto selalu ros-terrosan mojhi dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, bi jami'i sifatihi, kalabân kabhâghusânna sèfat-sèfatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna sèfat-sèfatta Allah ka'dinto sè dhikadhi ampon sami-sami èkaonèngè bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, bâdâ sè èkoca' Asmaul Husna. Nah, dhâddhi Asmaul Husna ka'dinto sèfatta Allah sè 99. Bâdâ polè sè èkoca' Al-Asmaul A'zam, sèfat-sèfatta Allah sè salaènna dâri sèfat nèng è Asmaul Husna. Al-Hannan, Al-Mannan, As-Sattar, tor samacemma. Terros-terrosa. Ka'dinto, ponapa nyamana, sangat bagus bân sangat berkhasiat manabi èmaos bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ sabellunna aparnyo'onan. Aparnyo'onan, mènta-mènta ponapa dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, pas diawali kalabân maos Asmaul Husna ka'dinto, insyaallah, insyaallah bhâkal dhâddhi penyebab, bhâkal dhâddhi pendorong atas terkabulnya pan-ponapan sè èpènta bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hammuz zahidi, bân jhughân kecintaan, keinginan dâri orèng-orèng sè zuhud. Orèng-orèng sè zuhud ka'dinto sè èkoca' zuhud, ngotama'aghi akhèrat ètèmbhâng kapentingan dhunnya. Dhâddhi, ponapa, akhèrat èpakaadâ' sabellunna ngurus urusan kadhunnya'an. Mangkadhâ ka sabâ, misal lagghu-lagghu mangkadhâ ka sabâ, èngghi pagghun asobbhu ghâllu. Jhâ' pas la sènè mangkat ka sabâ kaadâ', pas sobbhuna dughâ èlang. Bilâ ampon dhuhur, seddheng asolat dhuhur, èngghi asolat ghâllu. Jhâ', ponapa nyamana? Jhâ' pas sampè' dhuhurra èlang-èlang bâriyâ, terrosa-terrosa. Orèng-orèng sè ahli zuhud ka'dinto, kebiasaannya, kecintaanna èngghi ka'dinto ad-du'a, èngghi panèka adu'a, aparnyo'onan dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai, artèna, muradul mu'ridi, sè èmaksod dâri tojjhuwânna orèng ahli zuhud ka'dinto, sè èkaparlo, aniz zaidi ala qadril hajati minad dunya. È dâlem urusan kadhunnya'an ka'dinto, pèra' ngala' ghân ka'dimma kabhutowanna. Ta' kosè nè'èbi talebbi, tidak mengutamakan kepentingan dunia daripada kepentingan akhirat. Ngala'na orèng sè kasebbhut atas urusan-urusan kadhunnya'an, az-zaidi ka'dinto urusan bekkal, urusan sango-sango kadhunnya'an ka'dinto sè èkala' ala qadril hajati, atas sekedar kebutuhannya saja. Dhâddhi, mon ampon lebbi dâri kabhutowanna, èngghi ta' èkalako, ta' èkala'. Misalla, coma bhuto kaangghuy adhâ'âr rè-saarèna, èngghi ta' kosè nè'è. Ponapa nyamana ta' kosè nè'è èbhi-kabbhiyâghi alalakon. Ka'dinto ngala' kapentingan sakadârra dâlem urusan dhunnya, bi qalbihi, nèng è dâlem atèna. Ad-du'a, dhinèng sè èkoca' du'a. Huwa, sè èkoca' du'a ka'dinto, at-tadarru'u ilallahi subhanahu wa ta'ala. Èngghi ka'dinto memohon dengan sungguh-sungguh. Nah, dhâddhi, aparnyo'onan dâ' ka ajunanna Allah, èngghi mènta sè saongghu-ongghuna dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan merendahkan diri. Artèna, è dâlem adu'a bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, tantona kodhu didasari rasa tadarru', merendahkan diri dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa polè dâ' ka ajunanna Allah? Ana' ka rèng towana ta' mènta'a, cangkolang-cangkolang, ana' ta' mènta'a ka rèng towana. Pas onèng-onèng dâpa' adhâs-bâlâdhâs ka rèng towana, thak-nyenthak ka rèng towana. Rèng towana ka'dinto èngghi ta' bhâkal aberri'. Sanajjân aberri', èngghi tantona aberri' dâlem kabâdâ'ân terpaksa. Èngghi manabi lon-laon èpasopan sè ana'na, "Pa', kaulâ bhuto panèka, Pa'. Kaulâ bhuto sapanèka, sapanèka, Pa'." Mangghâna tekka'a eppa'na ka'dinto ta' andi' pan-ponapan, pagghun èusaha'aghi, pagghun ènyarèyaghi. Karna ponapa? Ana' mèntana kalabân sopan, kalabân tadarru'. Ponapa polè pas mèntana parnyo'onanna dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas adu'a dâ' ka ajunanna Allah, èngghi merendahkan diri. Papeddhâng jhâ' abâ' ka'dinto lakar bhuto dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, pas adu'a dâ' ka Allah, ta' mènta dâ' ka ajunanna Allah, pas ètèroè acaca bân kancana. Oh, èngghi ampon, sal-sal. Sal-sal. Torèna Allah, ola, anu, malarat ghâllu anèka paghâmpangaghi. Ya, rajumen manyaman, Pak, masèpa. Naudzubillah, naudzubillah. Ka'dinto, kasopanannya sè pas, ponapa nyamana, tidak tergolong sebagai tadarru' dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Merendahkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisu'ali ma indahu minal khairi. Kalabân mènta, kalabân mohon ma indahu minal khair, atas kabhâghusân-kabhâghusân sè èaghungè, sè bâdâ neng è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, sè èpènta dâ' ka ajunanna Allah, èngghi tantona mènta kabhâghusân bân mènta abâ' terhindar dâri kajhubâ'ân. Ya Allah, pajhâuwaghi panyakèt dâri abdhina, ya Allah. Ya Allah, pajhâuwaghi kabingungan dâri abdhina, ya Allah. Ka'dinto nyo'a, ya, du'a sè nyo'on pajhâu dâri kajhubâ'ân. Nèka biyasana ka'dinto è dâlem adu'a. Manabi du'ana ka'dinto nyo'on, bâdâ sè èpènta dâ' ka ajunanna Allah, èngghi tanang kadhi ka'dinto, sè ampon biyasa èkalako bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Tapè manabi parmènta'anna ka'dinto aropa'aghi sopajâ nola' kajhubâ'ân, nola' panyakèt, nola' kabingungan tor samacemma, èngghi kadhi ka'dinto. Dhâddhi, bâli kaddhâ tanang ka'dinto sè èadhebbhâghi dâ' ka attas. Ka'dinto cara-caranya. Cara sè bânnya' èconto'aghi sareng para ulama. Èngghi, tantona sanajjân kadhi ka'dinto tidak menutup, ponapa nyamana, tidak menutup jalur terhadap ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Li'anna hammal arifi rabbahu, karna saongghuna pan-ponapan yang menjadi kecintaanna orèng sè ahli ma'rifat ka'dinto, las sawaba, bânnè sakèng polana terro ka sowarghâ. Nah, ka'dinto sè rang-rang kaangghuy bisa ètèro. Orèng mon ampon ahli ma'rifat, è dâlem aibâdâ, è dâlem abhâktè, è dâlem melakukan kebaikan, ka'dinto sè èkaterrowè las sawaba, bânnè terro ghânjhârân polè. Walal jannata, bân bânnè terro sakèng ollèya sowarghâ. Dhâddhi, ka'dinto. Nyo'on sè pentèng abâ' ka'dinto èpasalamet mon ajunanna Allah. Bilâ abâ' ka'dinto èpasalamet, èngghi ampon pasra'aghi ka Allah, "Ya Allah, abdhina ampon aparnyo'onan dâ' ka ajunan. Ngèrèng kasokanna ajunan, ya Allah. Abdhina manabi èpamaso'a dâ' ka sowarghâ, alhamdulillah. Manabi ghi' pagghun ta' cocok, ta' paraddhu ibâdâ abdhina, pas abdhina èpamaso'a ka naraka, abdhina pagghun narèma sanajjân abâ' saèstona ta' kellar. Pagghun narèma." Karna ponapa? Karna sè èpènta dâ' ka ajunanna Allah bânnè mènta sowarghâ, bânnè mènta ghânjhârân. Ka'dinto manabi ulama-ulama ahli ma'rifat. Wa hammuz zahidi, bân cita-citana, pangaterrona, parmènta'anna ulama-ulama sè ahli zuhud ka'dinto, nafsuhu, èngghi ka'dinto tentang abâ'na dhibi'. Sè maksod ponapa tentang abâ'na dhibi'? Ai artèna manfaatu nafsihi. Ka'dinto manfaatta abâ'na, manfaat sè bhâkal ètarèma atabâna sè bhâkal èpakalowar dâri abâ'na, minas sawabi, dâri ghânjhârân, wal jannati, tor jhughân sowarghâ. Èngghi dhâddhi ka'dinto tettep sami-sami bhâghus. Abâ' ka'dinto ta' ngarep ghânjhârân, ta' ngarep sowarghâ, ngèrèng èyatorè. Abâ' ka'dinto ngarep ghânjhârân, ngarep sowarghâ, èngghi èyatorè. Dhâddhi, karna ponapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto Dzat sè Maha Adil dan Maha Bijaksana. Dhâddhi, tekka' ta' kosè èpènta sowarghâ, ghân abâ' ka'dinto la coma bhâjheng ibâdâ. Tekka' ta' kosè terbayang-bayang, "Dhu, engko' arèya pagghun maso'a sowarghâ." Nah, dhâddhi, ka'dinto pas laèn. Ponapa polè pas nganggep abâ'na dipastikan maso' sowarghâ kalabân ibâdâna sè ghunna sacanteng, misalnya. Dhâddhi, ka'dinto lebbi bhâghus tinggal. Abâ' sè pentèng èpakon ibâdâ, èngghi ibâdâ. Parkara èpamaso'a ka sowarghâ sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah. Parkara èpamaso'a ka naraka, èngghi pasra'aghi dâ' ka kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakèng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto Maha Bijaksana. Allah ta' bhâkal nyèksa dâ' ka orèng-orèng sè ta' patot èsèksa. Allah ta' bhâkal aparèng kaontongan dâ' ka orèng-orèng sè ta' patot kaangghuy ngaollè kaontongan. Dhâddhi ka'dinto. Fafarraqa, maka pas orèng sè kadhi ka'dinto, sè ulama ahli zuhud ka'dinto, membedakan, bisa abhidhâ'âghi, baina man, è antarana orèng himmatuhu al-hur. Sè ka'dimma pangaterrona, cita-citana bilâ dâ'-padâ ka akhèrat, coma terro ollèya al-hur. Sè ka'dinto bidadari, terro ollèya sowarghâ maksoddhâ. Bisa èbhidhâ'âghi kalabân orèng sè wa man himmatuhu raf'us sutur. Bân bisa èbhidhâ'âghi jhughân bân orèng-orèng sè pangaterrona coma ollèya menyingkap tabir, jhâ' sakèng apa-napa nyamana, terro ollèya kaontongan atas ibadah sè èkalako. Ka'dinto èngghi sami-sami kèngèng, abâ' ka'dinto lakar mungkin dalam kualitas kita. Kita jangan melihat kualitas orèng-orèng sè zuhud, ulama-ulama ahli ma'rifat. Kita lihat dalam kualitas kita. Abâ' ka'dinto è dâlem ibadah tantona salaènna lakar ngarep karidhâ'ânna Allah, pagghun ngarep ghânjhârân bân ngarep sowarghâ. Ngarep sowarghâ. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Wal maqalatur rabi'atu asyratah, wallahu a'lam bissawab.